Tem khai tong, mami? Ang chocolate pai tong. MTB hostel o thang. MTB hostel o thangnani bagwi, chwrairokni bagwi chocolate pai tong. Obo khe Tulsibati Balika Vidyalaya, Bangla bai khe Tulsibati Girls HS School. Omo ani school tongmani. Ang 1974 o class 6 pori thangmani. Khe 1979 jora matric rwui thangjak. Khe tabuk ang tongmani hostel o no thangnai, hwnkhe aroni kisa chwrairok bai malainai. Khe ang hostel tong thangmani, age khe ek nong hostel hwno, khe tabuk khe ek bai dui ek loge khe building tangjak, hwnkhe ek nong hostel, dui nong hostel ek loge tabuk tongo. Khe tabuk phaidi nailainai, ani hostel kwcham building to kwrwi kha, haiphano bono swbaiwi ek nong tei dui nong khai kha. Age yang kolok khe tongmani ta, age tai khe swbai, omo ek nong wngkha khe, omo khe dui nong khe. Age oro jotono field. Oro ang age phai pori phaimani hostel o borok kwbangma khe oro age phai, oro age bolong mang, omo kaisa bolong ya khe bolong kwcharo tongmani ta khe phai pori phai. Chwrai rok golo golo khe pori tonglaikha. Norok bo da age tiki pori mami? Bangla porinai rok koto koto pori tongjak. Khwnaya jat khe ta pori tongjak. Ano bo, chwngno bo amtwikhe pori ble nang. Khorang kotor kotor khai. Bwswk tong, bwswk koijon tong? A kosogwi phaimani wngkoni. Bo jagani bo pukhuri si kosok khomo? Jognath Bari. Jognath Bari ya ble? Lokhi Narayan ni. Rajbari ni. Rajbari ni pukhuri ni. A kosogwi phaimani twi kotoro. Kosok. Mai bo mankhai ko. Tei ang kudok khai chainai. Muitu bwtwi bo khai saijak ta. Tam puthi de ko. A pona sina ble. A pona, pona, pona. A kotor ni pona si ble na. A kotor ni pona pura. Rodro sing kana na.